PDAM Buleleng jagi nincapang tarif dasar air 10% ngawit bulan Maret warsa 2028. Parindikan puniki kalaksanayang sajeroning ngicén ayah-ayahan pinih becik majeng krama ring Kabupaten Buleleng. PDAM Kabupaten Buleleng 10% dan setiap awal tahun. Dirut PDAM Buleleng I Made Lestariana maosang, panincap tarif dasar puniki wantah kalaksanayang satunggil warsa. Tetujonipun wantah sajeroning ngicén ayah-ayahan sané pinih becik majeng pelanggan PDAM Buleleng. Pangupaya puniki taler sajeroning nuku prabéa operasional sané sayan akéh kamedalang satunggil warsa. Yadiastun asapunika, panincap tarif dasar air PDAM Buleleng wantah kantun murah kawéntenané saihang ring wewidangan sané siosan. Napi malih taler kantun alitan saking standar keterjangkauan sané sampun kapikukuhang pemerintah pusat. Panincap tarif sané wénten wantah 10% saking pangarga sadurungnyané 1.940 per meter kubik, saha sané mangkin dados 2.130 rupiah per meter kubik. Tentunya kita melaksanakan Peraturan Bupati Buleleng Nomor 45 Tahun 2014 tentang penetapan tarif air minum PDAM Kabupaten Buleleng, di mana menurut pasal 6 diamanahkan bahwa PDAM Kabupaten Buleleng itu melakukan penyesuaian tarif air minum setiap awal tahun sebesar 10% untuk seluruh klasifikasi pelanggan. Nah, penyesuaian tarif ini merupakan bagian dari upaya PDAM yang pertama untuk mengimbangi kenaikan biaya operasional dan pemeliharaan, yang kedua tentunya untuk memenuhi kebutuhan investasi dan investasi guna peningkatan cakupan pelayanan. Yang ketiga, bagaimana kita senantiasa bisa menjaga dan meningkatkan kuantitas, kualitas, dan kontinuitas pelayanan kepada para pelanggan. Yang selanjutnya adalah bagaimana kita bisa menjaga kesinambungan perkembangan daripada perusahaan atau citra perusahaan yang semakin baik ke depannya. Made Lestariana ngwewehin panincap sané wénten puniki jagi kanggén nuku prabéa operasional sakadi naur listrik. Napi malih PDAM Buleleng 81,95% wantah nganggén sistem pompa listrik. Komang Yuda, Bali TV.